Snăn Jrai New Free lŏm kơ jih jang met khua ƀuôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang ră lĕ ƀiă kơ tơlơi mơnê Bơhnar dŏ kơ tỉnh Đăk Đoa. Msĕ si dŏ ti huyện Đăk Đoa. Snăn ñu mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, ñu ƀuh hĕ êkei Yuăn. Êkei Yuăn anăn êkei Sóc Trăng. Kâo lač Yuăn yơh. Kơ anai ñu ih kơ dŏ kâo bình luận wĭt dŏ hlăm akŏ YouTube ñu @GVG VG. Ñu čih nanao snăn leh. Leh cuối cùng ñu 1561. Leh anăn ñu čih ñu bình luận snăn leh. Con người mình không phải một người bị lỗi, rất nhiều người. Đừng có trách. Cả chú cũng bị công an, ñu lĕ cảnh sát, ñu lĕ sát hại mới tới Thái Lan. Snăn ayŏng amai adei tơlơi kơ sai lầm. Djŏ tơlơi sai lầm anai đều mơnuih sai lầm. Nhưng mà cái này không phải sai lầm mà ngay từ đầu. Đã biết là đã quen ông này rồi Yuăn pia. Mơ̆ng leh, juăt leh êkei anai, mâo hră mơar, không có giấy tờ tùy thân, không có căn cước công dân. Djŏ mơ̆? Leh gia đình không có hộ khẩu. Ih ƀuh mơ̆? Chui vào rọ. Cố tình chui vào rọ. Amĭ lĕ ƀu gô, ama mtô ƀu gưt. Snăn yơh. Mơi čang, kâo čang lač anai, mơi čang lač anai. Anai jing tơlơi hrăm kơ jih jang pô mkăn. Anai tơlơi hrăm yuôm kơ tơlơi hơdip ñu pô. Ñu thâo êkei Yuăn anăn, ƀu mâo hră mơar ôh, mâo ñu pia căn cước công dân ôh. Ñu ăt dôk mơh. May mắn êkei mâo ñu pia mâo čăm biêng ñu tơ̆ng nua ñu ôh. May mắn êkei anăn mâo mdjiê ñu ôh. May mắn amĭ ama mơnê anăn ñu pia anăn pŏk sa êlan kơ ñu brei ñu đuĕ hĕ. Nếu không sẽ ngă, drei không lường được. Yua mơ̆. Thậm chí êkei anăn ăt kơnčăng mơ̆ kơ ñu mơh. Yuăn pia anăn sẽ ngă đối tượng. Drei thâo krăl ôh mơnuih anăn sẽ ngă. Ƀu mâo hră mơar ôh, ƀu mâo ñu pia căn cước công dân ôh. Ƀu mâo. Drei nao Yuăn pia chui vào rọ, drei ráng chịu thôi. Mơi ngă anai á, mơi mâo čang, ƀuôn nik ñu mơi čang djik djak ñu ôh. Ƀiădah tơlơi ñu ngă anăn ảnh hưởng hlăm Đêga Tây Nguyên drei, nao tỉnh Tây Nguyên drei. Leh tơlơi ñu ngă anăn á, sa tơlơi soh kơ ñu pô. Hậu quả ñu nhận, djŏ mơi ôh nhận. Djŏ mơi ôh ba tăm nua ba kơđi ñu. Djŏ mơ̆. Ƀiădah jih jang bruă anăn ñu ngă anăn jing bi hêñ anak djuai ania drei. Hlăm anai mâo sa akŏ YouTube. Jing ñu čih anăn @USR. Leh čih anăn, leh anăn viết tắt. Ih ƀuh hĕ mŭt tơ anôk dŏ Jrai New Free anai. Ñu čih snei, mình là người dân tộc, phải lấy người dân tộc thật đáng đời ñu lĕ. Thích trai Yuăn mà ngu. Ƀu mơ̆. Đe drei dôk đe drei, Bơhnar dôk Bơhnar drei. Kơ ih dôk Yuăn ih nao truh amĭ ama ñu. Ih thâo ñu. Mơnuih anai sẽ ngă ñu klĕ hĕ dăp hĕ mơnuih jăk hĕ kăn ku hă. Ih thâo ih lăng mơ̆ mơnuih anăn. Ih djŏ ôh, ih hưp krah lan. Ih čang hlăm krah lan krah klông. Ayŏng kơnơ̆ng ƀuh, adei kơnơ̆ng ƀuh, ayŏng kơnơ̆ng thâo, adei kơnơ̆ng thâo. Sẽ ngă. Mơnuih đuč, tuč mơnuih ñu sẽ ngă ih pô. Thiệt thòi. Anai may mắn ñu mâo mă anak ih ôh, ñu rông ôh. Ñu mă anak ih brei ih wĭt kơ ñu, ih ai mang mơh. Kâo lač kơpă anak Đêga drei. Lu leh. Kâo ƀuh. Ka ƀuh snei sa čô mơnuih anai ôh. Đêga drei snei tơlơi phiăn Đêga drei. Ung mâo jăk, ung mâo pia, ung mâo thâo jik bruă ngă hma, ung mâo thâo čem, pem čem rông, ung lui. Drei wĭt sang amĭ drei tơ mâo pi mâo trường hợp ñu pia đuĕ nao wĭt nao kơ sang ung. Drei ba anak drei. Mâo phiăn ôh, anak drei lui kơ ung. Djuai ania drei, Đêga drei. Kể cả dân tộc Ba Na, Bơhnar samơ̆. Ƀiădah lơ Yuăn mă anak drei sẽ ngă. Ih mâo djŏ mơnuih hĕ, kâo đĕč pă kâo lĕ pă. Anak kâo ih ngot snăk anak kâo. Kâo so sánh anak hăng dŏ mô̆ anăn. Drei ngot anak lu hĭn, ƀơi anak drei đặc biệt. Ñu mơ̆. Drei mâo anak, drei ka mâo anak ôh drei ngot amĭ ñu. Drei mâo anak leh drei ngot anak lu hĭn. Sẽ ngă may mắn ñu mâo mă anak drei, mă anak drei sẽ ngă. Ƀu mơ̆. Tơlơi anai mơi lač, mơi lač anai anai brei ayŏng adei ƀuôn sang drei. Kăm khă ană kơčô. Lĕ mơ̆ ană kơčô. Ih kăm khă yơh. Msĕ si mrâo anai anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Kơpă čang gôn. Si ngă. Ñu wĭt lĕ kơ sang ñu. Ñu đuaĭ hyu čum Yuan. Tơm lô, tơm lô, tơm khač. Anai hĭn lŏ nao lŏ. Amĭ ama ñu tơl nao duah, nao tơl nao truh tơ anŭn si ngă, ñu iâu ama ñu, ñu iâu čuă. Ñu ƀu wĭt ôh, ñu čang hưt snei hĭn. Hưt mlơ̆ng. Si ngă, ñu thâo ñu yua ih drao ih kun. Ñu dua ƀô ngai si ngă. Ih ƀuh mơ̆. Amĭ ih ka thâo, ih ka tŏm ngă amĭ ôh. Ih tŏm ngă amĭ, ngă ama ih thâo yơh, ih rông anak ih. Anai hĭn ih ngă amĭ ama lĕ ih thâo yơh anak ih čem pem čem rông anak ih. Ih ui iêng snăk. Msĕ si lăm dôm hră ñu laĭ món quà vô giá trong Giăng đoạn 3 câu 16. Djơ̆ kâo pô pơtô ôh, kĭn djơ̆ khua pô pơtô. Ñu čih vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Đó là chủ đề chúng ta là chủ đề là món quà vô giá. Tại sao là món quà vô giá? Người ban món quà, người nhận món quà, kết quả người nhận món quà. Ai là người ban món quà? Đức Chúa Trời ban Chúa Giêsu. Ai là người nhận món quà? Tức là tất cả chúng ta, ai tin nhận Ngài không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Kết quả nhận món quà trong Cô-rinh-tô nhì đoạn 5 câu 17, nếu ai ở trong Đấng Christ, người ấy là tạo vật mới, những gì cũ đã qua đi, nay mọi sự đều là trở nên mới. Món quà, tại sao lại ở đây có món quà? Con cái là Thi Thiên 127, câu 3 gì đó. Con cái là tặng phẩm của tử cung. Đúng không ạ? Đó là con cái, luk anak čô ih suaih pral si ngă, ih nao duah prăk duah bang. Ih thậm chí ih blơi mah, blơi kim cương, blơi dêh dâu, xây nhà cao cửa rộng Yuan pia. Đến khi anak ih djru ruă si ngă, ih sĭ mliêt čih čang, điên nong ta ih mơ̆ mơ̆. Đó giá trị ih duy nhất ih mơ̆ anak ih. Anak ih suaih pral ih laĭ mah ih yôm. Ƀiădah anak ih ruă duăm mah ih mơ̆ yôm ôh. Prăk ih mơ̆ yôm ôh, đô la mơ̆ mơ̆ ôh, kim cương ih mơ̆ yôm, ih sĭ čih. Ih mơdrao anak ih. Ih čang brơi kơ anak ih hơdip. Anŭn ñu pia món quà vô giá, vô giá trị. Mơ̆ mơnuih ƀăng ôh, kơ ka mang song ih. Tơdah ih, arăng thâo sĭ rah, arăng blơi rah, tơdah arăng thâo, ih thâo sĭ mơnơ̆ng samlai ih tơsĭ mơ̆ ih čang čuôk mă ngă anak čô. Snăn anak lĕ yôm snăk. Amĭ ama ih snăn mơ̆ laĭ kơ ih đăm hyu ôh. Ñu hơiêng ơi ih snăk. Thậm chí ñu mơ̆ čăm ôh. Plih mơnuih ñu mơ̆ čăm anak ôh, iêng ñu chiều chuộng anak ñu lắm. Ƀiădah anak anai si ngă, kuă chiều chuộng ta ñu hư. Ƀu mă. Truh hra, truh prong leh. Klei hư si ngă, anai hĭn mơ̆ Facebook, mơ̆ Messenger, mơ̆ Zalo. Mơ̆ ứng dụng anai, ứng dụng adih. Chat nao hrơi si ngă, arăng plư drơi. Mơnuih jăk kơ mơnuih ƀu jăk thâo krăn ôh. Yơh mơ̆. Đa đa mơnuih anŭn khăp 2 thŭn, 3 thŭn. Ƀu mơ̆. Đa đa anŭn hlăk khăp đôč, leh nao yơh. Nao sĭ samlai drơi kơi anai. Ih kơi anŭn drơi, mơnuih drơi anŭn drơi dŏ hơdip. Hrăm bĭt kơ drơi ƀuh yơh kơ điểm yếu ñu. Mơnuih điêu điêu, mơnuih mơ̆ điểm yếu čih. Không có mơ̆, ñu mơ̆ lĕ điểm yếu si ngă. Ƀuh yơh kơ tơñ xấu ñu. Drơi ka hơdip ñu ka thâo krăn kơ tơñ xấu ñu. Drơi hơdip tơm ñu kơ ƀuh yơh kơ tơñ xấu, kơ tăt xấu ñu. Snăn anak čô lĕ jing món quà vô giá. Snăn amĭ ama khăm khă ih đăm hyu ôh. Mă bruă Bình Dương Đồng Nai. Mă bruă yơh đăm hyu mơ̆ ƀuh anai klei dih ôh, tui ôh arăng. Ană ƀu kuan kơ anai dih. Arăng dưm thuốc mê anai dih. Arăng xâm hại drơi. Arăng ngă kơ drơi. Čang brơi drơi si ngă drơi ƀu mơ̆ sa čô mơnuih jăk jĭn ôh. Drơi mơ̆ yơh, ƀu mơ̆ ôh. Truh rơdêh ih ƀă anak, ih ƀuh yơh, ih khăm khă anak ih, ih čang ih ưng ơi anak ih. Ih ôn anak ih. Klei anai srăng găn truh, ih ka dŏm găn, ƀiădah srơi dêh ih găn. Snăn yơh, video mơ̆ dih anŭn kâo laĭ, anŭn kâo laĭ đaŏ mơ̆. Klei đaŏ anŭn kâo ƀuh kâo kơ đaŏ. Hlăm ai tiê kâo ăt ruă mơ̆ ayŏng amai adơi. Klei Đêga drơi mluk, Yuan plư. Yuan lợi dụng. Thiếu, Yuan pia ană Đêga drơi thiếu sự hiểu biết. Ít va chạm xã hội. Ƀu mơ̆, đến khi chúng ta va chạm xã hội, chúng ta cầm điện thoại lướt, leh anŭn mơ̆ mơnuih si ngă ñu kết bạn, ñu khen ih, cái sau sự khen ngợi đó, sau cái sự mà cái chữ khen đó là có âm mưu, có mục đích. Không phải là cái khen đó là mà khen đi đâu, khen đó là một cạm bẫy. Yơh mơ̆. Snăn čih čang anak čô drơi ƀuôn sang drơi, wơ̆t ană kâo mơsĕ, mơ̆n drơi kâo mơsĕ mơ̆. Kâo ƀu čang ôh, dlăng kĕ anai, ƀu mơ̆. Ih dlăng ñu hia, mơai mơtam yơh. Sĭt lĕ ñu laĭ, Amĭ kơma ñu anŭn đối xử ñu mơsĕ sĕ sâo. Brơi sĕ huă djăm ƀơ̆ng ôh, ƀuh mơ̆. Si ngă, mơsĕ si hlăm hlơi đaŏ, hră mơhră đaŏ ñu laĭ. Dŏ tơ sang ama ñu ƀơ̆ng huă bĕ bai mơtam. Si ngă, lĕ pha ngăn ñu đuaĭ tăm ƀơ̆ng ƀla đuaĭ ƀơtai tơ ngă ñu phung phí. Kơ ngăn kông si ngă, truh hrơi si ngă, ñu ư kơ pa. Nao akâo dŏ ƀơ̆ng dŏ arăng čem ŭn. Leh truh hrơi ñu ƀrơ̆k hơdơr ñu tơ ư ama ñu wĭt kơ ama ñu wĕ. Mơ̆, wĭt kơ ama ñu bĕ bai ƀơ̆ng. Snăn mơ̆. Drei sa čô mơnuih. Drei mâo amĭ, drei mâo ama. Yu rin tŭ ƀun tŭ ama drei. Amĭ drei yôm. Yuăn pia không có nơi nào bằng quê hương mình. Pơ sang drei. Yu ih nao sang arăng mdrŏng sah dêh dâo. Sĕ huă djăm ƀơ̆ng sem. Đối với kâo, kâo laĭ kâo hêñ snăk, kâo ƀu sŏng tơgŭ ôh. Ti gĕ sơlŏng arăng, ti mthŭ arăng, kâo đĕt amăng mdrŏng sah. Kơ sang drei, drei dŏ tơ yŭ tŭ, dŏ tơ ngŏ tŭ, ti đih tơ yŭ tŭ, đih tơ ngŏ tŭ. Yuăn pia anŭn, tơlơi Yuăn ñu laĭ, không có nơi nào bằng quê hương mình. Quê hương mình á, ñu rất là thoải mái. Snăn mơ̆, tơlơi kơnuk kơna mă lŏn anăk Đêga drei anai. Drei dŏ tơ hlŭn ñu, hlŭn ñu, dŏ tơ gŭ tơlơi phiăn ñu. Si ngă anai ĭt ai mơ̆, dŏ ĭt pĕt nao mơ̆ mâo ôh. Mơ̆ mâo tự do tín ngưỡng, mơ̆ mâo tự do tôn giáo, mơ̆ mâo tự do đi lại, mơ̆ mâo tự do ñu pia anŭn, lập hội, báo, ñu pia anŭn, báo chí. Mâo tự do ñu pia ngôn luận anai dih ôh. Ƀu mă ñu sắp đặt čih, čih čang ñu, ñu tơ dih. Tơdah drei mâo lŏn čar si ngă, ih ngă si ngă. Drei tự do măk môi măk, tự do blư̆ mnia, sĭ blơi. Ƀu mă. Anai hĭn si ngă blư̆ mnia. Ƀuôn sang drei nao blư̆ mnia tơ ƀuôn Thuột, tơ anŏ Čư̆ Rao si ngă. Yuăn čưng, Yuăn đă. Anŭn Yuăn ngă drei, đối xử hăng drei. Anŭn ih laĭ ngă công bằng không có đâu. Yang kra anai mâo công bằng ôh. Anŭn anăk Đêga drei mă bruă hăng kra anŭn mâo jăk ôh. Phung kra mơ̆n anŭn phung mluk. Snăn mơ̆, ayŏng amai adơi. Kâo blŭ kơtang. Kâo jao tĭ ƀŭk kơplang, Yuăn pia anŭn, hlăm dŭm hră. Aê Diê ñu čih ñu laĭ anai. Đức Chúa Trời ñu laĭ, chẳng bán tâm thần chúng ta nhút nhát, bền là tâm thần mạnh mẽ và dữ dội. Mạnh mẽ lên. Drei không phải yếu ớt được, mạnh mẽ lên. Snăn mơ̆ sa čô mơnê anai drei ƀuh. Drei ƀuh ênguôt, drei ƀuh ruă ai snăk, ƀiădah tơlơi ñu hành động drei ƀuh anŭn. Lŭk ih lăng ƀuh ñu, hia anŭn mĭn. Kâo mĭn čang ăl đăm mơ̆, čang pap đăm mơ̆. Čang ăl, ăl tơlơi mluk. Čang pap ñu si ngă arăng cư xử anăk Đêga drei snăn. Anŭn yơh tơlơi hriăm anăk Đêga drei. Mơ̆ng anai kơ anăp ayŏng adơi ƀuôn sang drei. Đa drei đeh. Ih đăm tŭ tŏ, tui hlơi čăp Yuăn ôh. Yuăn plư. Yuăn mni ih siam anŭn ñu plư čang kơ ih đôč. Ñu čang ñu pia anŭn, tơlơi kơđih đăm krăm biăt ih đôč, ñu mơ̆ čang ôh kơ ih pô. Ih ƀuh mơ̆, sa rơdêh si ngă ih dŏ Yuăn. Yuăn lui ih, Yuăn mă hĭ anak ñu. Si ngă dŏ Đêga drei jăk đă. Yơh, djuai Đêga drei. Snăn, tơ anai jing Jrai New Free, lu, mni laĭ jăk ih lu, mông čih laih, kâo mni laĭ jăk lu.